Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре, эчке эшләр хезмәте подполковнигы, дирижер Байрас Абдуллиндың иҗат кисәһе шулай башланды. Башкортостан
Оркестр, һәр дәүрҙең үҙ көйө, тимәк үҙ оркестры бар. Замандың иң юғары көйөн күтәреп торыусы ул оркестр. Уның бөтә яңғырашы, аһәңе, уңышы дирижердан. Дирижер һәр инструменты гына түгел, һәр музыкантты замана көйөнә көйләүсе. Байрас Абдуллин оҙаҡ йылдар Республика музыкаль тәрбиә биреү мәктәп-интернаты гимназияһында эшләне. Элек 1 май, Октябрь байрамы, Пионерия көне парадтарында, бөтә халык демонстрацияларында, Өфө урамдарын һәм майдандарын иңләп, йыйылған халыҡтың күңелен үҫтереп, гөрләтеп уйнап үтә торған йәш оркестр Байрас Абдуллиндың уҡыусылары булды. В зале красивый большой оркестр, и мы вам подчиняемся. Вы знаете, с детьми нельзя фальшивить. Это и невозможно. Потому что фальшь в первую очередь чувствуют дети. А у светлого учителя, у педагога действительно светлая душа. Действительно это талант. Дети к нему тянутся. Наверное, наша профессия как-то похожа. А в чем похожесть? Мы охраняем души ребят. Мы бережем души ребят, задеваем их струны. И, конечно, МВД занимается этим же, берегут наши жизни. Наверное, вот такое сочетание и создает светлый, красивый образ человека, образ учителя, образ, которого любят, которого знают. 25 лет быть с детьми – это не так просто. Не случайно вы руководите именно оркестром, чтобы был слаженный коллектив, чтобы слаженный оркестр, нужно уметь слушать человека. А вот вы умеете это делать. Поэтому у вас красивый детский оркестр, поэтому у вас получается и со взрослыми, и с детьми. Им посчастливилось иметь вот такого учителя.
Абдуллин һәм Байрас Абдуллин. Aslında Bayras Kustu'na bugün bek batır jubileye 50 yaş ol, ilk kişisinde. Yaş vakitte bizden bir rakta yaşına karagan vakitte malayına kükürne. Biz onun şunday 50 yaşka diklem işlegen tırmışında şunday bay, şunday körnekli, şunday dur görüşlerge yaşuasın bek şat bir hem bizden ijan sıra ayağına sıkkan bütün halk için yani uylaymen fahim.
Elden var el dünyalar, elden var el dünyalar, elden var el dünyalar, elden var bekler, elden var el dünyalar, hürmetli dostlar, elden var el dünyalar, kompozitör Bayras Abdulin.
Башкортостандың атказанган мәдәният хезмәткәре, эчке эшләр хезмәте подполковнигы Байрас Абдуллиндың иҗади кисәһендә ул эшләгән Өфе юридик институтының тынлы оркестры, Газиз Әлмөхәммәтов исемендәге Республика музыкаль тәрбия бирү гимназияһы балаларының хоры, шулай ук күренекле сәнгать осталары катнашты. Дирижер Байрас Абдуллин үзенең бөтмөрлеге, егәрле һәм җаваплы булуы менән билдәле кеше. Үтә игътибарлы, төпсөр, һәр эште хәлдә yerенә yetkәрүсе, һәр иҗади табыш артыннан үз-үзен аямай, вакытын көсөн йәлләмәй алга барусы дип белгән кешеләр, уның хакында ысын егет ул безнең Байрас диләр. Ете катлы таудар үренә Һандуаслы илдәр күренә Өйү йырын тауар ерендә Ейән сура күңлем түрендә Ейән сура белдең азиз төяк Ейән сура тибут яна йөрәк Халкын гөрләп, эшләй гөрләп яшәй Мөхәббәткә, ах бәхетенә Йөрәктәрдә һөю ялдары Гашыйк итә безнең кызларны Өйе күрәм капма таулары Кыз саклаган моңлы йырҙарны Ейән сура безнең газиз төяк Ейән сура тибут яна йөрәк Халкым гөрләп, эшләй гөрләп яшәй Мөхәббәткә, ах бәхетенә
духовой оркестр Уфимского юридического института МВД России, дирижер Байрас Абдуллин.